Dan dia tidak boleh untuk mengetahui takwil mimpi seorang dengan hanya membaca kitab takwil mimpi. Ada orang mimpi, report kepada kita. Ntar saya cari dulu kamus takwil mimpi. Tidak begitu. Dia kata, malaikat bagi tahu kepada dia, hai, buatlah maksiat. Sesungguhnya engkau sudah dihalalkan berbuat maksiat. Aku adalah malaikat yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Bangun tidur, peluang ini dah. Kepala otak dia. Dan perlu kita sadari bahwa takwil mimpi ini ada ilmunya. Takwil mimpi ini ada ilmu khusus seperti mana ilmu-ilmu yang lain. Ada ilmu nahu, ada ilmu saraf, ada ilmu fiqh, ada ilmu usul fiqh, ada ilmu hadis, ada ilmu mustalah hadis, ada ilmu tafsir Al-Quran, ada ulumul Quran, yakni macam-macam ilmu, ilmu akidah, termasuk ada ta'wil, ada ilmu namanya tafsir al-ahlam, takwil mimpi. Jadi dengan demikian, seperti mana kita tidak boleh tahu ilmu fiqh kecuali belajar ilmu fiqh, macam tu juga pada takwil mimpi. Kita tak boleh tahu kecuali kita belajar akan takwil mimpi itu sendiri. Hanya perbezaannya, takwil mimpi ini lebih kepada satu anugerah yang Allah kasih kepada seseorang. Mukasyafah yang Allah kasih kepada seorang, kelebihan yang Allah kasih sehingga orang ketika menceritakan mimpi dia boleh tahu takwilnya itu apa. Dan dia tidak boleh untuk mengetahui takwil mimpi seorang dengan hanya membaca kitab takwil mimpi. Ada orang mimpi, report kepada kita. Ntar saya cari dulu kamus takwil mimpi. Tidak begitu. Ada kalanya orang bermimpi sesuatu, takwilnya beza dengan apa yang dilihat pada mimpinya. Jadi, bermimpi sesuatu belum tentu apa yang dilihat itu sesuai dengan apa kita punya takwil. Kalau kita bukan ahli dalam mentakwilkan mimpi. Ada orang mimpi Nabi SAW. Katanya, aku bermimpi Rasulullah dalam keadaan, maaf cakap, telanjang. Maka aku pergi ambil kain dan aku tutup. Nabi SAW. Kata orang yang mentakwilkan mimpi itu, andailah engkau tidak menutupnya. Karena dilihat takwil mimpi pada Rasulullah itu simbol kepada kebenaran. Dan ditutupnya menutup kebenaran. Orang itu pun akhirnya di akhir hayatnya menutup kebenaran. Dengan demikian, takwil mimpi bukan sembarangan. Bukan ikut suka-suka, bukan ikut selera. Faham dong? Jadi jangan sembarangan mentakwilkan mimpi. Silahkan punya harapan yang baik untuk berharap kepada Allah pada mimpi yang Anda lihat. Tapi jangan sekali-kali mengatakan itulah takwilnya. Dia cerita kepada orang atau dia pandai-pandai untuk nak takwilkan mimpi orang. Jangan. Ada disiplin ilmu pada mimpi. Ayam fil hadis asdaqun nasi ru'yan asdaquhum hadisan. Orang yang paling betul pada mimpinya, orang yang paling jujur pada kata-katanya. Yani untuk kita mendapatkan mimpi yang betul, berkata yang jujur. Fi akhir zaman, kata Nabi SAW, idza iqtaraba zaman, bila waktu ini sudah mulai dekat, maksudnya tak ada barakah lagi pada waktu, lam takat ru'yal mu'min takdzib. Hampir-hampir saja mimpinya orang beriman tidak dusta. Maksudnya betul-betul berlaku. Apa maksudnya? Kita sudah bahaskan sebelum ini bahwasanya mimpi ini bahagian daripada 40 cabang wahyu. Wahyu ini datangnya daripada Allah. Di akhir zaman, yang orang semakin jauh daripada wahyu, orang yang paling menjaga kepada wahyu, kepada kebenaran,
itu bila bermimpi, mimpinya betul. Seakan-akan ia umpama wahyu yang diturunkan kepada Nabi, ini wahyu diturunkan kepada orang-orang yang baik, orang-orang yang jujur, yang isi kandungan mimpinya benar, seperti mana benarnya wahyu yang Allah turunkan kepada para Nabi. Bukan bermakna orang itu dapat wahyu ya, seperti wahyunya Nabi, tidak. Ini merujuk kepada bahagian wahyu 40 lebih, itu salah satunya adalah mimpi yang baik. Fahimtum? Wa fil hadis ar-ru'ya thalathatun. Mimpi itu ada 3. Jadi ada mimpi namanya mimpi rahmani, ada mimpi syaitani, ada mimpi nafsani. Rahmani, syaitani, wa nafsani. Mimpi itu ada 3. Rahmani, mimpi dari Allah Subhanahu wa taala. Mimpi baik. Syaitani, mimpi daripada syaitan. Seperti apa? Seperti orang bermimpi. Dia jumpa dengan malaikat. Dia kata, oh, malaikat bagi tahu kepada dia, hai, buatlah maksiat. Sesungguhnya engkau sudah dihalalkan berbuat maksiat. Aku adalah malaikat yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Bangun tidur, ai, peluang ini dah. Kepala otak dia. Mana ada orang disuruh berbuat maksiat, tak kira mimpi, tak kira bukan mimpi. Maksiat itu haram ila yaumil qiyamah, haram. Tak kira siapa yang akan mengatakan demikian. Maafi. La nampak nur wala nampak zalam. Nampak benda turun daripada langit bagi tahu buat benda yang haram, kadzab, pendusta. Tak kira siapa. Pakai serban, tak pakai serban. Tak pakai songkok, pakai songkok. Tak kisah. Suruh benda yang haram, kadzab, pendusta. Sebab yang dihalalkan oleh Rasulullah sampai hari kiamat halal. Yang diharamkan dan maksiat sampai hari kiamat haram. Tak ada siapa boleh menghalalkan. Satu hari ada seorang Syekh Abdul Qadir Jailani. Dia jalan di waktu malam. Lepas tu nampak nur, terang, cahaya. Abdi Abdul Qadir, hambaku Abdul Qadir, ana rabbuk, aku Tuhan engkau. Aku gugurkan kepada engkau segala kewajiban yang telah diwajibkan kepada engkau. Diambil dia punya selipar, ikhsa ya la'in, pergilah engkau wahai orang yang dilaknat, katanya. Suruh hilang itu cahaya. Kalau kita jalan malam-malam nampak cahaya terang-terang macam tu, bagi tahu ana rabbuk, wah, esok ngaku jadi nabi dia. Allah dah cakap dengan aku semalam. Bukankah ada zaman kita yang merepek-merepek sekarang kan? Yang melalui mimpinya ke, yang melalui khayalnya ke, aku dah jadi nabi, aku dah jadi rasul, aku dah jadi wali, macam-macam. Zaman sekarang dihantui oleh fikirannya sendiri. Mafi, setelah Rasulullah tak ada lagi Nabi. Yang dibawa oleh Rasulullah sampai hari kiamat, yaitu sudah syariatnya, tak akan ada perubahan sama sekali. Nak muncul Nabi ke tak muncul Nabi, ngaku malaikat, ngaku siapa? Kadzab, pendusta. Tamam. Kata Syekh Abdul Qadir Jailani, ikhsa ya la'in, pergilah engkau. Hilang tu cahaya. Katanya, ternyata dia iblis. Macam mana engkau tahu kalau aku adalah iblis? Aku sudah tipu sekian banyak orang ahli ibadah dengan caraku tadi. Ditampilkan keadaan macam apa namanya, bercahaya. Kita punya zaman tak sampai seperti itu. Dia pikir-pikir khayal. Dia datang dalam pikirannya, ini ilham dari Allah pada aku. Ini Allah bercakap dengan aku. Ya, bukan tak ada zaman. Tapi hati-hati zaman sekarang ini daripada hantu yang ada dalam otaknya sendiri. Jangan mau diracuni dengan apa saja suara dalam hati, dalam pikiran kita, timbang apa saja dengan ini. Dengan Quran, dengan hadis Nabi Muhammad SAW. Kalau betul, maka betul. Kalau salah, hatta siapa turun daripada langit.
tetap salah. Faham tum? Katanya iblis mengatakan, macam mana engkau tahu kalau aku adalah iblis? Katanya, ya. Engkau mengatakan aku gugurkan segala kewajiban, sementara dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala suruh dan tidaklah gugur kewajiban daripada orang lain, hatta daripada Rasulullah tak gugur, macam mana boleh gugur daripada aku? Faham tuh? Falhasil, yang ini mimpi yang kedua adalah mimpi syaitani, ya. Mimpi nafsani. Mimpi nafsani, mimpi yang biasa berlaku kepada seseorang sebelum tidur. Biasanya orang kalau sebelum tidur itu dia tengah runsing tentang satu benda, kadang-kadang yang dirunsingkan dibawa dalam mimpi. Orang selepas tengok World Cup, dia punya grup kalah, dia tension. Dia buat tidur, grupnya menang dalam mimpi. Boleh jadi seperti itu. At least paling tidak boleh seronok hatta dalam mimpi. Alhasil mimpi ada berapa? Ada 3. Rahmani, syaitani dan juga nafsani. Wa fil hadits dinyatakan, man ra'a minkum idza ra'a ahadukum ru'yan yuhibbuha fa innama hiya minallah. Kalau seorang daripada kamu melihat mimpi yang baik, ketahuilah kalau mimpi itu datangnya daripada Allah. Falyahmadillaha 'alaiha. Bersyukurlah kepada Allah karena mimpi yang baik. Wal yuhaddits biha, dan ceritakan kepada orang lain. Al-Imam Al-Qurtubi menukil, ceritakan kepada orang yang kamu sayang, yang kamu suka, yang kamu percaya. Jangan sembarang orang. Jangan cerita mimpi dekat Facebook atau dengan yang lain-lain. Tidak, ceritakan kepada orang yang Anda suka, yang Anda percaya, untuk mendapatkan doa daripada orang itu. Wa idza ra'a ghaira dzalika mimma yakrah, kalau tengok benda mimpi yang lain selain daripada yang baik, maka sesungguhnya fa innama hiya minasyaitan falyasta'id billah min syarriha wa la yadhkurha li ahadin fa innaha la tadurruh. Kalau mimpi yang tidak baik, maka itu datangnya daripada syaitan. Berlindunglah kepada Allah daripada bahaya mimpi itu dan juga daripada syaitan, dan janganlah kamu cerita kepada orang lain, sesungguhnya mimpi itu tiada memberi manfaat. Falhasil, ini berkenaan dengan mimpi dan juga takwil mimpi.